Dushimire muri rusange abagumyabanga umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD mu gihugu cyose cy'u Burundi, mu nama shingiro zose, ubucimbiri bwose, imitumba, amazone, amakomine n'intara n'igihugu cyose n'abari hanze y'u Burundi, ingene ubwa mbere bitwe mu myamamazo bitwara neza, ingene ari benshi kandi bazindutse gutora, n'ingene batoye mu kanyamuneza, mu mwidegemvyo kandi banezerewe n'iteka, ntawe reka kubashimira. Ikiganiro rero si gutangaza amajwi. Hari ibibaza ngo duhamagaye abantu ngo dutangaze amajwi twarose. Oya, ico si mu gihugu cyose cy'u Burundi, mu mabiro y'itora yose arenga 14,000 twari dufiseyo abagumyabanga babiri babiri bahagarariye umugambi wacu kuraba yuko bigenda neza. Nico gituma za nkaratasi basinya ko bose twebwe twazi mu gihugu cyose ciza cy'u Burundi, za nkaratasi baduha dutahana z'amajwi yabonetse, abahinga bacu bariko baravyegeranya kimwe kimwe turaba, mugabo ibiharuro twebwe dukwiye kuri za nkaratasi twatahana tubona duhagaze neza. Mikomera amashi abari ngaho. Tugarukije ngaho, twararavye mu ntara zose, mbere abanaliste b'iwacu bariko barabiraba, mbega ngaha aya majwi ko ari menshi tutahora tuyaronka. Hari ahantu hamwe hamwe usanga dufise amajwi menshi tutahora tuyaronka, tukabaza n'abanyagihugu, kuko natwe turafise inzego zibijejwe, tukabaza tuti tubarize kubera iki ubu batwumva. Nk'ikomine ya Mugamba mu Burundi ni komine twaba duhangayika tugaronka amajwi, muga ni komine duhagaze neza cyane, bose batangaye kandi babaje bavuga bati nivyo turazi nyine mwatwitayeho mu bihe bigoye, natwe bagumye gushima. Urumva rero ni n'ahantu henshi, n'aha mu gisagara ca Bujumbura turahazi, n'ahantu hari hagoye, mugabo nabo nyene ngira mwarabonye n'akarorero ko ikoraniro ngaha mu gisagara ca Bujumbura harerekanye yuko igisagara cahindutse. Bamwe bivugishije amajambo bavuga ngo none bajya abantu bose ngo kubera iki ngo bace bagenda ibihi n'ibihi, kandi twabona bateye n'akamu twabateye kuri ETS nako nyene karumviswe mu gihugu. Turashima turavye bajya mubona batwara umugambwe mu ntara zose z'u Burundi, baratubwira amazone yose nyene yagiye arahiganwa, kandi igihe nagendera amazone bari babimbwiye bati wewe usiwe na wasiwasi, ati mu gihugu cose tuzokwereka yuko bipanze. Hariho naca amazone bakavuga ati twe dufise 100%, abantu ba utari mu mugambwe ni naka, nawe ni kubera yarafitanye ingorane n'umugumyabanga bafitongo ngira azokwikubita agashi. Ugasanga rero nk'izone ifise umuntu umwe atunga umugambi CNDD-FDD, ugasanga izone ifise babiri. Muhira je nagiye mu izone iwacu ndababaza none twaba turonka 80%, none jewe hari igicumuro nakoze ku buryo mutontera iteka tugatora twese umugambi umwe CNDD-FDD. Barabikoze. Umutumba w'iwanje hariko abantu 4,000 hafi 5,000 hafi, bose batoye umugambi CNDD-FDD. Ko nababwiye nimba papa yapfuye hari ikintu yabagiriye nabi, ndasavye ikigongwe, ndasavye ikigongwe. Baravyumva rero kandi baravyumvise. Ndababwira nti je nkiri umwana, burya tukiri abana twakuze tuza kurya imisigati mu murima y'abandi. Kera twimburiye mu kumoso, twimbura ibiyoba tukagumizayo gushika ngira ku mutasuro, ukagenda ugahitana ikibakure, ukaja urumva uri umwana ukaja kwinyegeza mu ishamba ukarya. Ndavuga nti jewe sinshobora kumenya ibiyoba nagiye ndiba nkiri umwana canke imihwi, mugabe ico nshobora gukora kugira asabe ikigongwe, reka ndabubakira ishure. Ngira abajournaliste twari kumwe n'abatanzania, ishuri natoriyeko ni ishuri nabubakiye, mvuga nti nijye gusaba ikigongwe. Ikindi nzokora mu gusaba ikigongwe, nzokubaka ibitaro, klinike nziza mwivuzemwo musa neza, hama mumye muti ni wa muhungu wa naka. Urumva rero nkaho ubikoze uko ukaronka 100%, hari abaca bagomba kuvuga amajambo menshi. None uzovugira ku iradiyo, mumbabarire baje abanyamakuru, burya amaradiyo abanyagihugu bakiyumviriza barabihevye, bavuga bati uwudukeneye naza tubwire mu mwonga. Naza tubwire ubu amaradiyo asigaye abo hanze muri diaspora nibo basigaye bumviriza iradiyo. Umuntu avuga ati naze ndamwibonere twicarane ku mukazi. Urumva utagiyeyo rero ntaguha. Ico rero kiri mu bintu vyakujije, vyadugije amajwi cane ku mugambi wacu mwiza. Indongozi zose kuva mukuru nyene n'icuro mukuru w'igihugu muramubona ku munsi mukuru wa komine yikoreye ibido y'urwagwa agemuriye abantu. Umukuru w'igihugu muramubona ari gutamba ingoma hariya ku Gishora. Umukuru w'igihugu yikoreye igitebo cuzuye ibiraya. Nivyo rero vyadugije amajwi cyane, kuko abandongozi n'abenegihugu barafatanye, baravukana. Ibyo rero nivyo ndavuze nti dukomeze hama twibandanirize. Rero sinavuga kuvuga amajambo menshi, ni ugushima muri rusange. Hanyuma ibindi bibazo nibaza ko mubaza ibijyanye n'amatora gusa. Munkeneye ku bindi bibazo muzosanga i Makamba, murabizi yuko uwo munsi ni iby'amatora gusa. Ibibazo ndakunda kwishura ibibazo byinshi, mugabo uwo munsi nishura iby'amatora. Nihamba hariho kimwe, bibiri, bitatu. Kandi ndagomba mu muri wa Tanzania simvuga igiswahili uwo munsi, nta giswahili, nta gifaransa cyo nakiyamirije. Abakameruni bari ngaha muraza kubaza ibyo navuze, mugabo igifaransa navyiyamirije. Nababwiye yuko jewe sindi ambassadeur wa France mu Burundi, nta gifaransa nzovuga, ni kirundi gusa, ni kirundi gusa. Mbwira abarundi bo kuva hariya muri zone Masaka kwa SN Martino hariya gushika ikabonga, no kuva mu Rusigabangazi gushika mu Rukana mu Cibitoke, nibo bumva ikirundi bose. Rero igiswahili mumbabarire, n'igifaransa mumbabarire, icyongereza coco murazi yuko n'amazi n'umuriro kuri jewe, ntaco njamwo. Rero nagomba ndabaha umwanya, mugabo nagomba nshimire abarundi bose, nshimire n'abavuye hanze baje gukurikirana ibijyanye n'amatora. Twarabonye intumwa zo mu Busuwisi, twarabonye intumwa zo mu Burusiya, intumwa za Union Africaine, izo muri Grand Lac, benshi bari ngaha. Amatora kuva saa 10, dusubire dushimira abanyabanga, saa 9 y'ijoro bari ku mirongo, saa 2 40% bari bahejeje gutora. Iyo ni iteka, ni iby'iwabo, ni igihugu, ni iteka, sinzi ingene no bivuga, mugabo n'akanyamuneza. Je nashize ahantu baza nti kuminga abantu ntibariko baraza, ngo reka baraheze, ngo tugeze ku 70%, kubera byari byoroshye gutora kuri rimwe gushika kuri byari byoroshye. Kandi nibyo mu maraporo dufise hariho amakomine twabonyemo imfagusa n'amajwi, sinzi ingene bayita, amabusitasiyo n'imfagusa, ayandi majwi bayita amanire abataco bashikirije. Nko muri komine Rutana turabona barenga 6000, muri komine Musongati 6000. Twako rero turiga mbe ni kubera iki, mugabo usanga barakoze ibyo bateza gukora, baratoye bakavuga ati mu rutonde rwose dufise rwabo rwa CNDD-FDD nubwo abandi twega abandi tubemera, kubera usanga bo bamwe kumbure barakwagwasa ntawubizi, ugasanga bavuga bati ko atitoje ntidutora. Ibyo byose ni demokrasi, umwe wese arafise. Mugabo kugabura intebe bagabura abo bana bakuyemwo, twe biradufasha baza kugabura, tugabura n'abandi, mugabo imfagusa zavuyemwo imfagusa tuzakugabura biraduza. Nako ndaraba ko je nk'ubu Burunga ama FD y'Iburunga ndayafise ko ni muhira, ndiko ndaraba turaniganira imbere kwe muri 17 turaniganira uwanyuma, turakwegana dukwegana n'uwanyuma uko ndabibona turaza gukwegana, kuko uwanyuma muramuniganira babiri ba nyuma. Mu bisanzwe uko twapanze intonde mu mugambi, twarapanze ku buryo tudakeneye ko abashinga amateka barenga 103, ntako butasi izoba, kuko turavye ugendeye amazone yose ukaraba ngene umugambi uhagaze ahari hajogeye cyane. Ngira mwarabonye komine Mutimbuzi umwanya twayimazemwo, komine Ntango twinjiza abagumya banga, komine Mugere, kubera tuba tuzi. Ko hadagize komine Gwibaga, murazi hariya muri komine ya kera ya Nyabiraba, umwanya twamaze, mwarabonye umwanya twamaze tugenda kwinjiza abagumyabanga bashasha muri komine Kiremba, hariya muri Butanyerera kwa Gwasa muhira, inguvu zakoze gushika naho mu muryango iwiwe bavuga bati: "Twege turabagumyabanga, turiziriye ivyo bintu vyo kurindira imyaka 50, ntitugumizamwo." Urumva bose baraza. Hariho henshi twashize inguvu nyinshi kubera twabona abantu bakavyumva, mugabo twakeneye encadrement serré kugira ngo tuduze ibitigiri. Rero turiko turagira uruntonde, twaratekanya tuti turashobora kubura umwe canke babiri. Aho twavuga tushobora kubura nka babiri, batatu, hari nko mu gisagara ca Gitega. Nino Gitega twavuga tuti umwe tuzomugwanira canke babiri, kubera na Gitega abafise amapoches. Hariho amapoches tuba tuzi, mugana we nyene tumushimire, yarakoze cyane ku buryo yabidugije ku rwego rwiza. Muga nko mu gisagara twavuga tuti: "None bazodutwara nde? Mbega bazodutwara uyuhe? Nimba Iprona izoshitsa abiri, izobatwara he nahe?" Tukaba dutegekanye, tukavuga tuti Iprona intonde zayo, amatêtes n'abatutsi. N'akarorero, intonde za Iprona nyinshi za tête de liste abari abatutsi. Tukaba dutegekanya tuti natwe aha ko bazodutwara umwe, duca dushyira uwa nyuma umututsi, kugira umwe abise uwundi. Ni ibiharuro aha, ni ibiharuro. Urumva badashoboye kumutwara, twe tuba tumufise. Rero bamwe bahora bavuga ngo barindiye ngo abatutsi ni bake. Twe twari twagize ibitigiri bikwiye, abamama bari hagati hafi 40%, 38, 39% y'amashinga b'iwacu. Urumva rero biko biraza. Nico gituma twibaza yuko aya matora niyo ya mbere yateguwe neza, yateguwe neza neza nk'umugabo sindetse. N'umwambaro mwarabonye ko abantu bambaye, twarazanye hafi imyambaro imiliyoni 2.5, naho myinshi kiri muri stock, mugabo twabiteguye kare. Nta bimwe byo kuvuga ngo corona yaje, ngo bimwe ntivyaje n'indege. Ah ah, n'ubu 2027 twatangira commande. Amatora amwe aheze tegura yandi, kuko ni imyaka yose, hakuna kulala, ni imyaka yose. Rero ntawereka gushima. Hama nimba mufise ikibazo, kuko namwe muvugana benshi, murashobora kuba muze muri CNDD-FDD muvanye n'abaporona bidoga, ce mukavana na Gwasa ariko aridoga katagiye katato ko batamerewe kwitoza, agaca yidogera kwa journaliste nk'uko umengo nimwe mwari kubimuha. Niyongorore, hariho abantu bidogera mu maradiyo nk'uko umenga iradiyo niyo kugira umukuru. Iradiyo ntigira umukuru umuntu, iradiyo igira reportage y'ibiri mu gihugu. Rero ndabaha umwanya kugira turondere duce dutuma umwe mu biwacu agende kumviriza indorerezi zavuye muri Union Africaine icyo zivuga hariya kuri club twari bice bibera. Imana ihezegere ubu n'abarundi, ihezegere abagumyabanga. Twarasabye tugitangura itariki 9 z'ukwezi kwa gatanu ko hotsinda CNDD-FDD, kandi Imana yabikoze. Je ndababwije ukuri, ico co caravuyemo gutsinda, cyara twatsinze. Je kumenya gusa ni ku bitigiri bingahe, kubera siko tubijejwe, ni umugwi CENI niwe uza guteranya, hama uvuga uti burya rero ti vyameze neza, babagumya banga babibandanirije bapanga akarere. Imana ibahezagire. Murakoze cyane nyir'iteka bagumye banga. Murakoze cyane. Birumvikana yuko umuntu yagerageje kurejima ibyo ashikirije, kuko intsinzi ya Mose. None rero ndabona uwo yari yakirije mu bakozi ngaha. Ok, reka bafasha abo bonye ntibarenge bane. Ndazi ko baza kubaza bimwe, yavuze ko tuza kubaza ibijyanye n'amatora gusa, kandi bose abaza ikibazo kimwe kimwe gitomoye. Umwe yumvise mugenzi we yakibajije, arafise uburenganzira bwo kwiyonjora ku murongo. Murakoze cyane, dukoreshe umwanya. Iryo tara rishyire hariya hirya, rishyire hajya kugira ngo oya naho rirabisha ino mbwa rije hajya ndabe hariya. Ububaza ndamubone. Ega mwari mwanshize mu maso kugira sindamubone. Ikibazo ca mbere. Murakoze cyane. Nitwa Laurent Nkurunziza, nkorera ikinyamakuru Le Renouveau. Murahejeje kutuyagira mutubwira ko mu gihugu cose mu ma bureaux de vote mwari mufise igeretse umugambi warungitse, kandi ko n'impapuro zitanga icegeranyo c'uko ibiharuro vyifashe bazisinyeko. Twagomba tubabaze: amatora ya 2025 yaraye arangiye, mbe hari ibiharuro muba mumaze kuronka bibaha icizere yuko muzotahukana intsinzi mu mugambi CNDD-FDD? Murakoze. Ego, mwakoze. Nanjye nitwa Joseph Mwendajambo, mwakoze televiziyo y'igihugu. Umugabo CNDD-FDD. Indira vuga FND. Ego. Ego. Ubu ariko barahiganwa n'umugabo CNDD-FDD, hari abidoga bavuga ko amatora yabayemo utunenge twinshi, ugereranya ko byatumye batsindwa batwara ibiharuro bafise. Muri utwo tunenge bashikirije, aho vyagiye bishika ngo ntibikunde yuko abo barungitse babarabire, kuvuga ama mandataires, ko binjira ngo bakurikirane neza ico gikorwa ingene kiriko kiragenda. Hari aho bakiga bavuga ko imbonerakure zari zereka abantu mu ma bureaux zisakwe batora gutya. Mbega mwebwe nk'umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD muvuga ko iki? Murakoze. Jewe nitwa Nkurunziza Tubirizi, nkorera ikimenyeshamakuru Shikiriza. Mfise utubazo tubiri. Ica mbere, nk'uko mwabivuze mu ntangamarara, mwari mu ma bureaux de vote mu gihugu cose. Nk'uko tumaze kuvyumva, abarongoye iyindi migambwe mwahiganwe baragize ico bavuga ku bijanye n'amatora, ndetse barashikiriza utunenge twaranze ayo matora. Mwebwe nk'abari mu gihugu cose, amatora mwayabonye gute? Ni utuhe tunenge mwabonye, ko hari abavuga yuko bagiye kubishikiriza CENI kugira ngo ibarenganure? Mwebwe namwe hagiye gukurikira iki kuri utwo tunenge muba mwarabonye? Icya kabiri, nunganira mugenzi wanje ajeje kubaza. Nk'uko mwabivuze, mwari mu gihugu cose, hanyuma ku matangazo amaze gushikirizwa n'ababwiriza, itangazo ryashikirijwe ejo haheze n'umugambwe Uprona, ndetse ryashikirijwe n'umugambwe CNL, baravuga yuko mu mugambwe wanyu hariho abatitwaye neza, bakavuga yuko hari abo bagiye baraka amakarata baja kubatorera. Mwebwe nk'ababarongoye mushikiriza iki? Hagiye gukurikira iki? Murakoze. Mbere umukuru w'igihugu yaranabunganiye. Mwoshikiriza Abarundi isiguro itomeye ibyo mwari mushatse gushikiriza? Murakoze. Murakoze cyane. Jewe nitwa Rene Thierry Nahazwe, nkaba nkorera ikimenyeshamakuru Intumwa ishaka umuhangukanabumenyi. Nahise ikibazo kimwe gusa. Nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, mbega hamwe vyoshika mugasanga mwaratsinzwe mwano matora, mwokwemera gushiraho intahe ishize? Mbega mwovyifatamwo gute? Murakoze. Murakoze. Je nitwa Alain Elvis Habonimana, nkorera radiyo Isoko FM. Isoko. Isoko FM. Mfise akabazo kamwe nanje. Mwashikirije ivyo mushima ukungene amatora yagenze, amatora aherutse kuba kuri wa kane. Mbega mubona amatora yo muri uno mwaka hari ico yarasumbije ayabaye muri kahise gaheze? Mbega hoho mugerageje kuraba, mwibaza yuko impamvu yatumye ayo matora agenda neza gusumba iyo bari yahe? Murakoze. Murakoze cyane. Dushime ko hari ibibazo bisa. Sabe iyi projecteur muyitinde. Murakoze cyane. Inyuma y'ibi bibazo nyakwisha umunyamabanga mukuru, tuba dusozereye ica dusenga. Murakoze. Murakoze, ibibazo byiza. Reka ntangurire kuri Rema FM. Intumwa ngo mutsinzwe byogenda gute? Naracishuye hari isampeke ku biro vy'itora, navuze nti ni kujya k'umupira w'amaguru mugenda gukina, hariho benshi ngaha ndabona bafise imigwi. Uko bigenda kose utsinzwe uca ubwira uwatsinze ukamufelicita, ngira muramubona ko baca baramukanya. Ibi turiko turajana umupira, ibi vya politiki nk'umupira, bibi ibintu bisanzwe, kuko ubuza wese aza yunga atangurira aho ugejeje, kuko n'igihugu kibandanya. Rero twebwe vyo twarabyiteguriye, mugabo cagihe nari makama nari nakivuze barikimbagije, nari navuze nti ivyo mbona ntigomba maze n'abandi bo mu yindi migambwe n'abigenga, ubu CNDD-FDD ntagira gitsindwa, ubu ntiyaragera, murarindira. Rasha mugobe mubaze, oya genda mubaze umuntu wese afise umugambwe, muhere kuri Prona, CNL, RPB, sinzi ko zibaho, FPI, NDA, sinzi, hari imigambo myinshi ntabazi niyikorera. Mubabaze muti CNDD-FDD yotsindwa ubu muri 2025, 2027 na 2030, kubera bamwe baza bakiriho kwisi na 2030. Murabe, ngira murabonye nuko benshi bakunze kwitwaza ngo igitoro ni gike, ngo CNDD-FDD tsindwa. Umunyagihugu uriko uramubwira ko hirya y'ejo imodoka baziturira mw'ibarabara ngaho, bakamuturira ijipe yiwe ya Prado, ubu niho yoca apinga kubera igitoro kibuze, kubera ari gike. Erega benshi barazi, hari igihe bibaza ngo abantu ngo baracari bwabo babi bwumye bahuhisha umuyaga. Abarundi barakaze gose, bazi kuri niveau yo hejuru mu kwiyumvira no mu kubona igihugu nyene kizunguruka. Ariko ingorane ziri mu Burundi ntiziri mu Burundi gusa. Genda umaze mu za Ukraine ingorane ziri, genda mubaze hirya no hino kw'isi. Umva rero Abarundi bari ku rwego rwo hejuru. Witwaje ingorane hariho bandi, kandi ikindi kintu naco, hariho abantu bazi ko bazosaba amajwi mu kwitwara muri RFI, ni radiyo y'Abafaransa, mumbabarire bari akitwara ku radiyo hanze, ngo urabona ngo imbonerakure nizo gishikako, ngo imbonerakure si abana banyu, ni abana b'adimudimu, ntibavuga ku Barundi, si abana b'iwacu. Ukaza kwitwara i Buraya kuri RFI isoko. Amatora y'umwaka yasumbije, hari akantu twongeyeko. Ubwa mbere intara zabaye nkeya n'amakomine yagabanutse. Ndazi muri Buhumuza no muri Bujumbura bariko barabwira province Bururi ati murazi yuko komine Kayogoro cyangwa komine Giharo ya kera ko zitora neza, ntimuze twononera amajwi. Na Karorero muramenya ko turi hamwe, tugiye mu ntara imwe, tuzobana, tuzokurana. Bose baciye bavuga bati reka tuje hamwe duteze imbere igihugu, duteze imbere intara. Bose urumva bari hamwe, mugakari bari batandukanye, bakavuga ngo iyi ni intara ya Bururi, ubu intara ya Bururi ntibaho. Rero n'abanyabururi baca bavuga bati ko tugiye mu ntara nshasha, reka twerekane natwe ko dupanze, turi bamwe, tuvukana, twigire muri CNDD-FDD, tuce dupange akarere kugira ngo ejo mu guteza imbere intara tuzobe turi hamwe, tuvuga rumwe. Ntibavuge ngo kandi mwebwe abanyabururi ba kera, oya twe turi abanyaburunga. Rero ico nayo carahinduye ibintu byinshi, kubera nka Bujumbura wasanga bavuga bati none muri meri ntimuzokonone musigati, muri meri bace bikubita agace gace bati ntitwonone. Hama ikindi twe ubu ndabivuga kubera twarahejeje, abagumya banga bose ba ruguru twabwiye ati guma mu gisagara tugifate. Abagumya banga bose ba ruguru, abatagisi vero, abatagisi moto, abayaya, ababoyi, abaropozi, abikoreye imizigo, bose twabwiye ati guma mu gisagara tugifate, muzora kutagifata sindaririye amajwi. Bajya bose bava Igitega, bava mu Kayanza, bava mu ntara zose, bavuze ati gumayo. Erega hari abantu bitwaza ngo umugabo CNDD-FDD ngo mu gisagara ngo ntuhakontorora. Hariho n'umuntu yigeze kumbwira ngo abanyagisagara ngo naba westerne, ngo westerne ngo n'abanyaburaya, ngo ruguru ngo muri abatanzania, mu diplomate. Sawa, reka tuhakorere rero hose. Rero muri Tanzania niba arivyo muramubwira nuko mutamutse, mwari kumubwira muti burya rero hose ni muri Tanzania, byarahindutse. Erega nuko nabivuze mu kigamba, erega muraza gusiguza aba SN musohotse, erega hari ico bavuga. Ntibabonye 2015 akajagari kahereye mu gisagara gusa. Kubera iki? Ntiyumva ko bari bavuze kari Buraya, bari bavuze kari Buraya mu gisagara ca Bujumbura. Mbere bavuze mu Tanzania, bavuze Tanzania. Oya, muraraba politike zo kw'isi, muraraba ngene politike zo kw'isi zimeze, muca mumenye bavuze Tanzania bavuze iki, bavuze Buraya bavuze iki, niho muzobimenya. Ubu hose arapanze rero. Urumva rero amatora ubu twayapanze neza gose. Urumva twazemo n'ibiharuro byo gupanga ati iki niki, twe twavuze tuti twopunguza abashinga amateka 20 mu nama nshinga amateka, mbe twokunka amafaranga ngahe ku myaka 5. Ivyo turabiharura. Eme jenda wabwije ukuri batagize ko butasyo muce mumbwira umukuru w'inama nshinga amateka azojaho, cha tumubwira tuti amahera ashira ngaho subiza muri leta, hariho 20 muri budget twavose y'abashinga amateka 20, tutagize ko butasyo subiza muri leta, azokora ibindi ibintu byo gukora biri byose kubana amatumizi birabaho, bivana n'ibihe umuntu aba arimo. Tugiye mu iterambere, akantu kose k'iterambere tugabanya amahera agenda uko nyene tukazana mu iterambere. Nahereye inyuma ati wewe usigura ingene wavuze ko hakeneye umugambi umukomeye. Sinavuze, sinabisiguye burya natanze isiguro burya munsi navuze nti kugira igihugu gitere imbere ntibabahende ngumye banga je maze kuja mu 2033 ngira Ezekiel nawe nyene naho yabaye umushikiranganje ndamusumbya. Ezekiel wenda gusumbya ibihugu maze kujamwo, warabaye umushikiranganje w'imigenderanire, mugabo jewe nahatagira imigenderanire ndajayo. Hariho ibihugu maze kujamwo, hariho nk'umuntu yanteye inkuru ati mbega ko Burundi mudashyigikiye Ukraine, uko nyene yari umu Ukrainiye ati ko twumva aragacereye mu Burundi. Cyabya none mwe muratutse Ukraine iratse Burundi. Cyane akarorero ntihariho axe y'ibihugu bavuze Burundi bacavuga ngo ni Brunei. Hari ibihugu uvuze Burundi bavuga ngo Brunei batazi Burundi. Cyane akarorero ntiva hariya nyene Letoni, Lithuania, Estonia, uce muri hajya nyene ucugenda muri Moldavi, ujabuke Uzbekistan, ubudugu bupanze hariya umurongo wose umengo tutarimwo, naho genda uko bazi Burundi buriye bacabwira ngo Brunei. Nabahaye amax y'ibihugu. Urumva rero je twaraganira n'abantu bose ntibazohendane, ibihugu nta migamo myinshi ega bayizanye kugira tujyane, ega imigabo myinshi bayizanye kugira tujyane ntituzobahamvye mu iterambere. Nta mu premier ministre n'umukuru w'igihugu umwe yavuga ngo uzokubaka mene, ntavyo mwibuka mwebwe niko muvutse vuba benshi n'ibiswi by'inkona ngaho. Mu minsi yahera muri iki gihugu cy'u Burundi iki ca ntare rushatsi na ndayishimiye, hariho umu premier ministre yavuze ati president abumba mena. Sinzi ko ambassadeur akimwibuka, ambassadeur Tiriki. Hari umu ministre wa mbere mu gihugu cy'u Burundi yavuze ati president azokora nanjye ndabimenye, aramuzi ntuzeye mama Ines. Wibaza yuko bajya babazanye iki babavuga ati Uburundi tubushiremwo umujyano. Ega hariho ndagomba ndababwire murambabarira mugabo twe turabaza mbe bariko baravuga iki. Mwari muzi ko hariho abantu bigishije n'ubwoko mu gihugu cy'u Burundi, hariho abantu bahanywe mu matora vote sanction kubera bigishije ubwoko, ako bati ivyo bintu twigisha barabihirenganya. None ntibaje kubabwira abantu amadelegation ntiyaje kuba SP aterega bana ko ariko arigisha ubwoko ati natwe twabarahiye ubu tuya tubahana. Hariho abantu bazohanwa muri aya matora bahanywe kubera ibyo bigishije, abantu bakavuga ati hadusubiza inyuma nkande ntitukuze ntitubone iyo tuko turajya. None singaba aba SP abantu bara delegation zikaza ati burya rero banaka ko atubwira ibi nibi nibi. Jindaza ahantu henshi bigishije ubwoko kandi barahanywe bimwe mvako. Muragenda mutohoze nuko mwe ba journaliste muzorondere mu ma medium mukorera abanaliste n'abajejwe iperereza renseignement, ukinjira mu nyagihugu mukaganira mwicaye ku mukazi uti mwebwe ko mwatwe CNDD-FDD kare mwarabaporona byagenze gute? Mukicara wumvise ko atakubwiza ukuri. Hariho ibintu byinshi byigishijwe ubu muga tubireka gusa, muga abantu baca bavuga bati twarabivuyemo ivyo, ubwo ntiwihenze. Rero umugambi ukomeye ni kimwe mu biteza imbere igihugu, abantu bakagira imbono. Nk'ubu turafise imbona kazoza, twe niyo twigishije ahanini iyo tugiye ko tujya tugenda dufise inguvu. Ngira mwumvise bijya kubera navuze umugambi umwe, abandi bose nibagombe babeho. Iyi migambo mu Burundi ndazi ko yagwiriye 93. Ega 93 imigambwe, ugize umugambi baca guha Pajero. Hariho imodoka yitwa Pajero, hariho abantu benshi batari bwakweze imyaka, hari imodoka zitwa Pajero, umugambi wose wararonka, zatangwa na leta. Rero haca aho n'imigambwe y'umuryango, kuko umuryango muri abana batatu na papa na mama murakwirwa mu Pajero. Haca hagwira imigambi ishika 46, niho vyinshi vyapfuye. None aha mu Burundi hari ivyiyumviro 46 bidasa vyotuma imigambi iba 46 mugakarako. Hanyuma rero leta iciye irabira hirya ati umugambi wose nutungwe n'abanywanyi, raba nyene mwambaye neza abanywanyi ba CNDD-FDD, si sawa? None aho kajayo, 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 umugambi wose utungwe n'abanywanyi bawe. Ubu rero nta mugambi azofuta, mugabo ugomba azokwifuta. None ufise ubusa. Je hariho umuntu naganiriye nawe namaza, none wewe kuri umugonyabanga tubona washiririye uri mu observateur wundi mugambwe, aca mbwira ngo je bampaye amahera, ngo kandi ngo ndabashirira, ngo muga nta twi ndabaha, ngo muga ndabaserukira. None je murantuhiza, none ibice bigenda gute? Ega nka mu Burundi hari ibintu byinshi bigoye kugusigura. Ati jewe ico ntatanga ni ijwi, mugabo kubaserukira ndabaserukira. Kandi uwo mutumba yariko warose 99.9, habuze umuntu umwe niwe atatuye umugabo CNDD-FDD ku mutumba. Mugena yaravuze ati si jewe, ati jewe natoye neza. Kandi urumva rero hajya nababwira ni umugambi umwe, ngira murabona igihugu nyene gitekanye, sinzi ko mubibona, ngira nuko muri Bujumbura gusa. Burya mu gihugu cyose bajya niyo igihugu cyose n'agacerere. Kubera iki? Umugambi urakomeye, umugambi ukomeye utuma igihugu itekana, igihugu itekana naco gice gitera imbere. None umugambi udakomeye, uranga ubu amazone yose ni 100%. Hari amazone menshi, imitumba yoyo nzoyiharura mu minsi iza tubabwira ifise 100%. None woco uri nkozi y'ikiburo nkaho uca, reka ndakubaza ko bamwe bagenda baranyegeza abandi. Erega inkozi z'ikibi zica mu bantu babagwanya leta ngo nyegeza. None bose bavuga rumwe, inkozi y'ikibi cyane. Erega bajya bose mumva batababiza hanze ngo mu Burundi ngo ngira ngo hariho intwaro y'intuze y'umukazo, nuko batuma n'inkozi z'ikibi inyabune ikabakorerako bigahera. Hajya nico gituma mumva baguma bavuga. Urumva rero umugambi ukomeye, igihugu cyo gitekana, gitekanye gitera imbere. Uraza Tanzania, Prosper atwara Buha FM, uyo akora Deutsche Welle na Channel 1, uyo wa mumama wa TBC 1 televiziyo Tanzania ari ngaha, ari mumama ari ngaha, ITV iri ngaha, East Africa TV bari ngaha umengo n'abandi bose bari ngaha. Tanzania ni igihugu gitekanye kuva 60 cikukira. Ubu batanguye ibarabara metero 1000 bavuga ati tangura ugomba kudufasha dusanga mu nzira, kubera n'amahoro y'imwaka muremure, inyungu ikiboneka mu bikorwa biskwirikira. None twe ntwara gutekanye, ikibuga nticyaheze Bujumbura, ntwari itariki yuko indwi nimuzokorera kuri stade Intwari, ikirimba cy'umukuru w'igihugu ntibonye ko cyaheze, ingoro y'amanama hajya mu Irohero, iki genda mu bihugu byose hose niko turubaka amahoro. Kera warabona umuntu yubaka niveau 10 na 10 yaje hejuru, kubera bazi ko bice bisambuka ntiyubaka igihugu itekanye, abantu ihera zipo. Mugabo akavuga ati genda yashira mu igunira kubera kayamabona baca banyica. Mugabo ubu bose bariko baraduza ibintu kubera iki? Amahoro. Igihugu itekanye iratera imbere. Ntaje nje nagombye kuvuga rero, uragira analyse none we ntubizi, none mvuze ikigamba we ntiwoca udevelopa, sivyo mujejwe. Shikiriza journal utunenge amatora. Mwabonye gute? Yagenze neza. Utunenge ntitubura. None mu biro vy'amatora 14,000 hobura n'akantu na kamwe. None turi bo mu paradizo, bavuga ko ari hagati hafi y'ijuru. None tuba turi mu paradizo canke turi mu ijuru? Niho ngira ngo atamakosa usura gukora uri hariya, mugabo ukiri ngaha kw'isi none ubu tuba twaramaze kugenda, ahubwo nukora ko duhema ahantu hari abantu. None reka ndakwereke, sinibuka mu Burunga ko niyo na je niyo mvuga imata ni matana, sinzi ahantu bari bafise amahera umengo ndi sinibuka ni muri Musongati, komine Musongati. Hariho umuntu yakubwiye ati wewe genda uheje gutora uce ufotora billet de vote, uhejeje uze gutora 5,000. None ntitubafise. Umuntu akavuga ati agafotora ije gutora ngo bamwemere 5, azanye kabereka ifoto cukwa 5,000. None ko situnenge gufotora gutora ni mwibanga. None we wafotoye gute? Ntiwumva ko hariho abantu bakora amakosa? Nk'uyu bamusize mu kanekeza ngo bafunze abanyapolitiki. Erega kirazira gufotora. Erega tuba tugomba yuko umuntu, erega n'umuntu none nk'ubu twese ndivye twatsinze, twarose amajwi dufate mbo birabona ko dusa 90 ntaco. Birashoboka, reka turindire ibiharuro. None wibaza ko dukeneye kumenya 90 ni bande bayadukwirije? Mbega 10 ni bande? Ntavyo dukeneye. None wowe gufotoza kugira uje kuvuga ngo ni jewe, ntibikenewe. Umuntu n'utunenge. N'utunenge. Urumva rero utunenge ntitwobura. Mugasi utunenge tuvuga tuti tunahatarisha uchaguzi wote, usanga ari akantu kamwe. Jena nimbuza kuma amahera barayafise abantu kweli. Niko avuga ngo ubuzima burazimvye, baronka amahera gutanga gute? Kandi ikindi tushimira abarundi, utunenge ikintu ciza. Hariho nk'umuntu yavuga ati ko twebwe umugambi w'iwacu utitoje mu nama ya komine, reka amajwi ndayahe banaka mu nama ya komine. Ndafise nk'ibiharuro nkatwe muri komine Makamba, je mvuka muri komine Makamba, Kefa wo muri bebashe umugambi we witwa ngwiki ubu yagiye muri Burundi bwa bose, nka Kefa avuka muri komine Makamba muri zone Canda nyavukamo, je mvuka muri Sameke. Batoye bacavuga bati mu nama ya komine kubera ntibakwije amakondisho ntibamutoye, ntibatoye, urumva ntiyarimo. Mugabo mu nama mu bacinga amateka acaronka 385 mu zone ya Canda. Mugabo imbere ntiyayarose kubera ntiyitoje, bacavuga ati aya rero tuya CNDD-FDD. Mugabo mu bakinguza amateka, mu mashinga amateka haraho nabo yoshikirwa, sinzi n'urutonde rwabo umukuru wa sinzi kari Kefa nyene mu ntara ya Burunga, sinzi kariwe, sinzi uwo bashizeyo. Urumva hakabaho n'umuryango basi wiwe, ugacuvuga uti mugabo twebwe mu nama ya komine zoserwa n'abajya kumyangwa turavukana nabo bose iby'imigambwe n'ibindi. Urumva barageze ku rwego rwo hejuru. Dufate nko muri Bururi, komine Bururi umugambwe Iprona ni waroze ngene ugira urutonde rw'ama komine muri Bururi, hariya muri pesi wabo ntibashoboye kugira urutonde. Muga mu bashinga amateka baragize. Urumva twaje tubabwira ati basi twe muraduha inama ya komine, uca usanga inama ya komine sindaraba amajwi turashobora kuronka 25 SP si mu cyugararo muri komine Bururi 24 basi 25. Kubera iki nabo bace baduha bacavuga ati ko byasi reka tube turabaha twakopeshe 2025 tuzokwisubiza muri 2030. Erega woroha mu mutima. Uroroha kandi ca twubaka rukirisu kuko baba baduterereye. Tukavuga tuti mwebwe muri bene wacu. Ivyiza cyane. Mugabo rero arinze abura hamwe hari igihe acagira ko nibikurikira. Ati reka nakare baraje bajevya biwanje. Hanyuma Iprona senere abatorera abandi. None abatorera abandi nije ndabijejwe. None umuntu nimba harimo gutoreranira ivyo birandaba. Mugabo ico navuze ni uwo bafashe ku nguvu ngo zana gutorera nagende, kuko muri bureau de vote abantu bose barazinanye, sinzi nko mu gisagara gusa. Mugabo ruguru bureau de vote mwese muzinanye. Rero muri bureau de vote nihagira uvuga ati muhungu wa ndabacekure ngo ndamuvuga ko n'umubibi wacu muhungu yanyatse ikarata antorera ku nguvu. Umuntu individu amwandika izina kuko barazinanye muri bureau de vote, kiretse mu gisagara, kubera mu gisagara hari abiyandikishije bamwe ari abatagisi y'imoto bagomba bagira mobilité, abandi batagira na residence nyene izwi n'amategeko, kuko rero barara nk'abanyezamu birarira ku mpome z'inzu. Urumva nk'uyo ntushobora kumumenya, muhurira muri bureau de vote. Mugaruguri wacu hariya ku Gasago turazinanye twese, ntihagira uvuga ati umuhungu wa naka niwe yambwiye iki niki niki, niwe yanyatse ikaratasi arantorera, cejo kuraba ko natwe turazinanye ku mutumba. Koje muri bureau de vote ya kabiri abatoreyeyo ndabazi bisampeke. Madamu yatoye kuri biro nimero 4, abatoye muri biro 4 turazinanye twese. Kandi baravuga ati madamu Suwino ni umukazana avuka isiza imakamba, n'abanyagihugu barabizi kariyo namukuye. Akuna kurara. Rero ntibaze baravuga nk'uko umengo ni ibintu bigoye guharura, umengo ni ibintu binini. Si binini, oya, genda kugatumba muvuge turabe nawewe aho uvuga yavuge ibiro n'inimero z'ibiro by'itora nimba ariho wari, kubera ntugire ngo urundi bunini. Twenda kubwiye tuba dufise hafi abamandateri 30,000 n'abasanzwe de vote benshi. Umwanya murumva rero ni iteka. Rero abo bavuga ati abatoreye abandi ico sidakijako, umwe wese navugwa mutoreye kuko barazinanye kuri bureau de vote. Hanyuma radio televiziyo y'u Burundi abidoga utunenge observateur batinjira imbonera kure observateur nabaki amadateri na amadateri inderezi. None umugabo wose ntiwabitanze, ninde yababujije? Erega nabo barazinanye. None inderezi ziva sizijya sibo sabahajya nyene, niba rero baravuga amajambo yagira muri seni kwitwara, bavuge bati kuri biro ibi niho unaka bamubujije. Je narumvise abantu ngo bagenda n'amabisi ruguru bari no nyamba bagiye kugira kuri observation ruguru, je ntavyonzi naravyumvise ivyo navuga ati none ko tubona amabisi aje baje gute? Hariho n'abasaba ngo babashireho ngo ba observateur ku munsi w'amatora. None ibintu vyanditse sinzi, je sinigeze nja mu nama yo gutegura amatora hagiye SN Muhigwa. SN Muhigwa ntibababwiye ibiringo n'ingene abantu bapanga. Erega wiyadukije utagira baje, ni baje accreditation. None ukiyadukiza umuntu inkozi z'ikibi nawe. Erega hariho umwe wese twese twaratanze baratubemerera yuko baba indorerezi. Imuriki wavuze ngo iki? Imuriki inderezi kurereka. Urumva rero jewe ivyo by'ubuntu bavuga tanga urubeyo, hanyuma je ndazi uzanye umuntu w'indorezi yiwawe ahantu nta numwe yomwankira ko barundi turapanzu kandi turamaze gukura mu mutwe, turamaze gutera intambwe. Imbonera kure, ibi bintu by'imbonera kure ntibashobora no kuzabivuga. Hehe imbonera kure zarigishijwe ubu n'agacere mu gihugu. Ahubwo nibazane armée de réserve tubapange na uwale ariko nibaza imbonera kure zo kwankira muri kadri kari muvukana. Hari imbonera kure yo kwankira. Nyina bo kaja gukatora. Ega bajya bose turavukana nabo y'imigambi. Ega mu bihano bariko bararonka nivyo nyene vyo kwigira nk'abantu batari kumwe n'abene gihugu. Ivyo ni ibihano bariko bararonka. Wewe urigira umuntu umengo uri mu kirere. Ija kuri tere urabe yuko abantu batavukana. Apana kuzura avuga ngo mbonera kure nkuko umengo ni umuntu avuye muri Shiri aje mu Burundi. Sara sinibavukana. Mugabo wewe nawe wigize umuntu w'ibujumbura, sinzi ko nabivuze neza, wigize umuntu w'ibujumbura. Mu kurangiza ibiharuro mfata kibanza muzotsinda. Oya, basha jewe namwebwe namwiza murabaza abantu. Gena maze iprona uzotsinda. Basha niyo avuga ati yego. Je ndo jamenya ko ari aha mu Burundi hari abaswaganye. Genda mubaze abantu bitoje ati uzotsinda mu gihugu kubera imigambi itsinda mu gihugu. Muga twitira avuga tuzotsinda kuko na FD dufise turabifise twebwe. Ijya F bahivye guharura barabizanye twe baraduha. Kwanza muzobaze umwe wese natangure imbere yuko avuga amajambo atangwaza na FD y'igihugu cyose. Hama nihagira yavuga ati ndafise ingorane twicare zana FD yiwawe tureko wasinye ko naje ko ki wasinye ariyo nasinye. Hama tubandanye. Noneho ntimba bikitonganye. Genda mu biro byose hariho ubwo wita ni FD mwengo. Uburufise ugenda urutwaye ku mugoroba kugira seni ntizohave itwiba. Ajya seni nawe nyene kuraba. Uvuga uti makopi niyo byacangana jewe nzoburanisha ka. Bose rero umwe wese gena mu mubwire yegeranye jewe n'ubu no bituma ba basha byora bishitse umunsi FD zose muke muzana je nkubita abatekinisiye biwanje ngaha. Umwe acavuga ibiro do vote kane yo sampeke y'ibikingi y'imuhama yo hose ngijya FD ya raba wewe watwayisinye zirasa nikubona ngo kwigira ngo ukumengo ni intuze reka kwitwara ku radio zana FD turabiko zisa aha ariho hose zana turabiko bisa hanyuma dusanze bidasa tuvuze uti ninda fise fake kuko umuntu yohava yibaza ko azoyikora mu buyenzi. Zana turabe fake twese tuzizane. Nico gituma rero nk'ibi twebwe FD dufise bihagaze neza. Reka turindire seni. Mugabo je ndazi yuko mugiye mukabaza abandi wapi. Ntiyo kubira ko azotsinda, yo kubira ati nzoronka amajwi mugasi nzotsinda. Kandi amajwi naho uronka rimwe kwijana abakwiye burya bivana n'imigambi n'imigabo n'igene abanyagihugu baguhaye. Urose na rimwe ushima kuko ni kungana. Twe turose menshi dushimira Imana twayihaye ikibanza ca mbere ikivuga iti je sinzoba uwa nyuma. Nta kantu kavuga ngo sinzokugira cyangwa sinzi akantu Imana ikunda kuvuga ngo unyemeye sinzokugira umuntu sinzokugira uwo. Kajayo Imana irapanga. Ko nayo nyene nigomba gukorera aho abantu badapanze, ikorana n'abari ku rwego hejuru. Dushime rero twakengurukire mugende muri Union Africaine na ibindi bibazo ndazi ko mubifise muzonzo bapangira Doriana zobapangira nidagadure mukunda kuzo murafata amajambo navuze kamwe mugakuramwo. Je naho mugenda kunyitwarira hose nzogomba bisigura ivyo mvuga. Nta bibi mvuga muga ndavugisha ukuri. Kandi ubwenge bwaragarutse naho bwari bwacomotse. Twavanye itariki 3 z'ukwa mbere itariki 21 22 bice biracangana. Mu nyuma ndavuga nti abona abari bangwaje navuga nti mu ncungerere ntibaformate. Ni kubera ibintu byanje bava babicanganya mu mutwe. Urumva bagoma bavuga ngo aha turi nihe. Mwabonye ko ntagira ubwenge. Njanabwira madamu nti uracunga ntibabe baformata. Aba niyo abantu bava baformata bankuri mu byiyumviro byanje. Mugabo rero ubu byaragarutse ndumva ko bihagaze neza. Imana niyo nkuru. Reka rero. Dushimire aba bavuye ruguru, aba SP mwazindutse, kandi basamoye abantu bashitse, twagejeje inama bwa mbere. Dushimire mwebwe gumye baga mu gisagara mwashoboye kuza ngaha kudushigikira. Dushimire aba SN, aba SN bakorotse bava Igitega. Muzobaze n'imigambwe, mwe muri abanyapolitike, murazokibaza umunsi umwe, mwe muri abanyapolitike, ibiro bikuru byanyu birihe? Twumve ko biri Igitega, niho tutumye ko abanyapolitike. Utaraje Igitega ntumunyapolitike, uteranye indome mu gisagara. Ako muzokambarize ndakabatumye, uzovuga uti none mbega ko umugwa mukuru wa politike ari Igitega, ko muri Bujumbura mu mahera? Nako muzokambarize. Twebwe aba bavuye Igitega bariko barateranya n'ubu ntibaraheza, nico gituma mubona nta biti twavuze mbwa, kandi tunabikeneye twebwe ivy'iwacu turabizi. Abajenama ba komine aho dufise 25, 23, 24, nta 20 dufise mugabo. Oya, nta 20 naho jewe ndiko ndaraba. Oya, mugabo wa komine Makamba sindaraba iwacu muhira, muga nta 20 dufise, nka 22 canke 23 tuzoraba. Ega bimeze neza kuko uravuga mbe dusangira nande, tukamuraba uremera afise, tutoya wewe naho wogira twoguha umwe canke babiri, mugabo nta batatu, nta n'umwe ashobora kuronka batatu na hamwe. Nibi rero hama ibindi bikenewe muzohore mubaza ujya mugumya banga ho hagati muhigwa niwe atwara umugwi w'amatora mugambwe, icyo mukeneye muraza kumukibaza. Hanyuma hari abidoza bavuga ngo ntibarose uburenganzira bumwe ku maradiyo. Reka ndakibishure, jewe amaradiyo yarantelefone ngo duhe ikiganiro, nababwiye nti jewe sinkora kw'iradiyo, jewe nkorera abanyagihugu. None icyo kibanza nari kuvugiramwo ntibaba barakivugiramwo, je ko navuze ko ntavuga kw'iradiyo. Je mwarigeze mumva nta kiganiro kw'iradiyo c'amatora? None ntibaba baragifata bakavugira aho kwa CNDD-FDD kuvugira? Je narabarahiye, navuze nti jewe simvugira kw'iradiyo, jewe ndagenda mu gasoko, ndinjira ku musozi hejuru, ndaduga mu nzu y'ivyatsi, turinjira, twe dukorera mu banyagihugu, ntitukorera kw'iradiyo. Ntihagire umuntu avuga ngo twaramubarenganije. Mugabo bijya bintu byo kwiyamamaza, twe twiyamamaje ku mitumba yose 3044, 3044 twiyamamaje mazone yose 453, twiyamamaje makomine yose 42, twiyamamaje mu bihugu byose biri ku isi. Mu Buhindi dufite 100%, muri Zambia hariho n'iyindi migambo yose yararose umwe, na Mukombozi ngo yararose kubera atama umuziki yabaramuhaye ko hose naravye Kigoma baratoye, asa n'uwigenga baramuha rimwe mugabo rimwe. Kandi ho n'abose bateri bariyo South Africa nabibonye byashitse navyo nyene bose twe nta namwe tutakoreye, kuko turafise abaserukizi b'umugambwe mu bihugu byose biri mu Burundi. Ahari umurundi umwe duca dushira yonyene ni watwari n'amashingiro akitwara twari. Hari ibihugu dufise umwe, hariho n'abatatoye bavuga bati nabuze aho ntorera, kuko nk'uri muri Kamboje ateza kuza gutorera mu Bushinwa i Beijing n'amasahane mu ndege, urumva ntiyogenda gutora, aca avuga ati ngende umugumya banga raba n'impuzu ndambaye yarayikoresheje hariya nyene, acarondera impuzu y'idarapo ry'umugambi muri Guruge ni logo, agaca akoresha, agaca agenda agaca yambara, bati wambaye iki? Nambaye Barcelona. Ninda bimenye, nta numwe bimenya. Niteka Imana ibahezegere rero, murakoze, tugire CNDD-FDD.